Bann kamarad, ki manier, ki pozision? Mo espere zot tou korek dan Lil Moris e dan lemond. Nou le lindi 1er fevriye 2021 azordi. Azordi, se enn zourne tre spesial pou boukou Morisien, pou bann desandan lesklav e osi pou tou Lil Moris. Azordi mark 186em ane labolision lesklavaz a Moris. Donk, mo'nn swiv sa inpe rapidman lematin, bann komemorasion, bann depo de zerb a Mahebourg, kot plizier figir politik e asosiatif inn al mark zot respe, on va dir sa, par rapor a labolision lesklavaz. Lesklavaz, bann kamarad, se te enn krim kont limanite, hein, ki'nn perpetre pandan plizier milener, me ki'nn atenn enn some ant le 16em e le 19em siek, avek latret dez Afrikin par lez Eropeen pou al travay dan bann koloni Lamerik, sirtou, prinsipalman, Amerik di Nor, Amerik di Sid, dan le Karaib. E Moris pa'nn esap a sa. Moris pa'nn esap a sa. Nou le nou pa le, Lil Moris, later Lil Moris marke osi par sa krim la, par sa soufrans terib ki'nn inflize a bann Afrikin e par bann Eropeen ki'nn vreman inn kondir, vwala, a bann krim abominab. Setadir, petet boukou dimoun ant zot pa kone lesklavaz, pa kone lesklavaz, an kwa sa konsiste. Se te bann komers det imin ansene dan bann bato, kot bann esklav ti pe vwayaz dan bann kondision orib. Pa ti pe gagn manze, ena ti pe fini, ti pe mor dan bato, ti pe zete, ti pe zet alamer. Zot inn pas mari boukou soufrans, hein. Mari boukou soufrans. E tousala, a lepok, ba, ça se faisait au vu et au su de l'aristocratie et même de l'Église catholique, hein. Legliz katolik, ki Legliz katolik inn dir a lepok? Pa'nn denons sa bann krim la. Donk, parski plizier siek, mo bann kamarad, les Africains et d'autres peuples étaient considérés comme les peuples inférieurs par surtout les Européens, entre le 15e et le 20e siècle, hein, kot Lerop inn atenn enn lot nivo dan sivilizasion, et cetera. Me kan zot inn atenn sa de zot kote, de lot kote, zot ti pe dir ke, ben, ena bann lezot et imin ki pa vreman bann et imin, kwa. Dan zot latet, ti sa, ti ena sa bann panse la. Donk, se sa, an fet, hein, se enn krim orib ki'nn deroule pandan plis ki 400 an. Lesklavaz ti prezan osi an Afrik, e se te bann Arab di Nor, bann Afrikin di Nor ki ti pe fer osi lesklav avek bann Afrikin nwar. E ti ena mem osi bann tribi afrikin ki ti pe vann bann esklav a bann Arab. E ke, vwala, tret de nwar, se enn fer boukou an Afrik, hein. Boukou an Afrik. Apre, ti ena osi lezot form lesklavaz osi. Sur toute la Méditerranée, ti ena bann Ti ena bann pirat barbaresk. Ant le 16e e le 20e siek, zot ti pe kidnap boukou bann Eropeen pou fer zot vinn esklav dan Lanpir Otoman, an Lafrik di Nor osi. Donk, bann mizilman osi inn fer esklav, zot osi inn pratik lesklavaz, hein. Donk, lesklavaz inn existe pandan boukou, boukou, boukou lane. E malerezman, lesklavaz touzour existe, bann kamarad. Nou dan lemond kot vreman, mwa, mo viv dan Loksidan, nou ena enn lot vizion inpe di mond, me lesklavaz ankor pe perpetie dan lemond, dan boukou pei. Dan bann pei kouma Arabi Saoudit, mem an Libi, kapav zot deza trouv sa bann reportaz orib la, kot ena bann Afrikin ki anvi al Lerop, ben, zot sibir lesklavaz an Libi, e o Soudan, e an Azi, an Azi, ena boukou, nou kapav dir se pa lesklavaz, me se enn aservisman inkrwayab, asuzetisman, enn servaz osi, dan Lind, Indonezi, Lasinn, to ena enn gouvernman ki exploit osi so bann, de milion e de milion de Sinwa, fer zot travay 15, 20 er par, 15, 18 er par zour defwa, peye avek enn saler de mizer. Donk, pou mwa, lesklavaz pa ankor disparet. Lesklavaz ankor la mem dan lemond. Nou tou, mintnan, nou kone ki lesklavaz, se zis enn zafer ki petet li sanz form. Mintnan, nou tou nou esklav a social media, avek bann GAFA. Dan sertenn fason, nou vinn enn esklav a enn intelizans artifisiel, a lateknolozi. Nou esklav osi o kapitalism. Setadir, touzour, nou dan sa sistem kapitalis la, nou bizin perpetie sa sistem la. Donk, anfet, pou et vreman lib dan se mond, apar to al medite dan enn tanp boudis o fin fon di Tibet, mwa, mo pa kone kouma to kapav lib. Kouma to kapav vreman lib, pou to kapav santi twa, kouma dir, spiritielman, to lib. Bon, bann kamarad, dan lil Moris, ben, mem si labolision lesklavaz, vwala, mem si nou aboli lesklavaz il y a 189 ans de cela, lil Moris se enn pei ankor bien inegaliter e kot ena boukou aservisman. Kot bann desandan bann esklav ankor sibir bann diskriminasion. Zot viv dan bann geto, Site Malherbe, Site La Cure, Sainte-Croix. Mem dan bann geto, kot akote to ena bann villa de plizier milion d'euro, pa de roupi, mo dir d'euro, par exanp a Tamarin. To gagn akote, to ena bann villa tre, tre lixie, me akote, kelke santenn de met, to ena bann dimoun ki pe viv dan bann kondision mizerab. Dan la distrik Rivière Noire, se parey, e osi dan, pa selman les Africains, les descendants des créoles ki konserne, se descendants africains ki konserne, se osi tou lepep morisien, parski seki inn arive pandan tou sa lane la, se ke, vwala, lepep morisien, li touzour enn pep ki inn soumet o gro kapital, c'est-à-dire à la puissance de l'argent, à la corruption des politiques, ek bann politisien zordi ki pe pran zoli, zoli foto devan moniman esklavaz, me zot pe fer sa zis enn parti dan zot pou limaz, kwa. Zot pa'nn travay vreman pou amelior lavi bann Morisien. Donk, se sa, mo bann kamarad, ki aparet azordi, se ke sa bann politisien la, boukou sa bann dimoun la, zot pe tir bann zoli, zoli foto kot moniman lesklavaz, me ofon de zot, eski kan zot, zot pe gagn zot lapey 300 000 roupi, sipa 200 000 roupi par mwa, e akote enn dimoun pe viv avek 600 roupi par mwa, kouma zot santi zot ladan? Donk, mwa, mo enn kamarad, se sa le konsta ki mo fer a Lil Moris. Nou pena lesklavaz, me linegalite ant le ris e le pov inn ogmante. Setadir bann ris pe vinn pli ris, bann pov pe vinn pli pov. Se enn serk visie de lamizer dan lekel bann pov inn mintnan zot ete. E nou trouve ki sa pe anpire. Le gro kapital, tou sa pe kontigne zot semin, zot pe kontigne vinn pli gro. Kan to gete, kan mo pase Rivier Nwar, mo trouv komie bann kreol pe aranz sa bann gran, gran vila la. Komie milion ero an retour ki zot gagne? Zot pe, dan enn fason, zot pe ede ki Moris perpetie sa sistem la, parski mintnan, zot pei, zot pe vann zot pei mem a bann dimoun andeor ki pe vinn aste zot later, zot kanpman, zot pe pran tou. Sa inn arete avek COVID-19. Sa, mo dir zot, se petet enn benediksion osi. Sa COVID-19 la, se enn blessing in disguise, kouma bann Angle dir. Sa petet inn frenn sa kours ver le gin, ver le profi, ver lakaparman e ver laservisman kontini. Petet se enn benediksion ki, sa pa pe paret koumsa mintnan, me sa kapav pou paret koumsa pli tar. E mwa, mo dir zot, zot bizin profit sa moman la, zot bizin profit sa moman kot ena sa sitiasion vreman difisil, entre guillemets, pou COVID la, pou zot revwar zotmem, refer zotmem, revwar sa sistem la. Parski si zot, aster la, zot pa fer zefor pou zot liber zot, mo dir zot, sa koumans intelektielman, zot bizin liber zot mantalman. Si zot pa koumans fer sa zefor la, me zame zot pou fer li. Zot bizin profit sa moman ki nou ena mintnan la, moman istorik inik pou zot koumans reflesi a enn nouvo sistem, enn nouvo sistem ekonomik, enn nouvo sistem kot pena explwatasion, kot pena aservisman, kot larzan pa rwa, ek nou baz nou lor bann valer imanis pou Lil Moris. Ok, bann kamarad, se sa ki mo ti anvi partaz avek zot dan sa video la. Mwa, seki mo panse lor sa 189e komemorasion ki nou pe selebre la, sur labolision de lesklavaz. Mo swet zot tou enn tre bonn zourne. Bye.